Hello, hello my viewers. Sob ke good morning. Ita laga bhal homoi, ami laga jiwan, apni khan osor te aru bi jiwan bhal hoi kena kotha kobo nimite Isor pra jiwan rakhi dia nimite, jinda Isor ke ami ke morom kura, ami ke bachai di thaka laga Isor ke dangor dhunabad di ase. Aru apni khan kiman jon pra ami laga channel te sai kena ahi ase, itya bi kiman jon pra sai ase, apni khan ke narukhi kena welcome kuri ase. Aru apni laga jiwan bi eneka laga homoi eke logote log kuri kena, channel te log kuri kena, awaz hunibole laga bhal homoi dia laga Isor ke apni khan bi, ami khan sob pra Isor ke dangor dhunabad dibo de. Bishi deri piche te, bishi manu khan pra ami ke apni laga testimony kobi koi kena bi bishi koi hoile bi ami kobole napare. Ami nijer bi kobole bishi kosis kuri hoile bi, kobole bishi bhabana kuri kena ready kuribo hoile bi moi out of emotional, out of tears, moi suku pani pra aru moi etu kobole napara laga eneka hoi jai kena bishi rukhai di thake. Ketiaba preaching kura time te olop solop touch kuri kena koa laga topic te olop olop relate kuri kena koa laga toh jai thake, koi thake hoile bi eneka moi laga testimony ekdam eneka hoise de kobole napara laga bishi kosis kuri kena aji bi eneka ahi ase. Bishi manu pra bhabana kuribo, aya, etu ama tu, etu chokri tu eku bi besides, ene piche te eku bi problem nohoila struggle face kura nai bola, khushi thaki ase bola, khushi thaki kena ahi ase bola, eneka bhabana kuri thakibo hoile bi, ami khan laga sob jiwan te testimony etu thaki jai. Etu karne aji moi laga testimony aji first time moi reveal kuri ase. Moi laga testimony tu one, two, three, four eneka bi ahibo pare, bishi ase. Ekdam asurit khabole laga testimony khan he ase hoile bi first moi ke happen hua laga ami khan bi bishi husor kuribole laga nimite etu testimony first eneka part 1 nisna eneka kobole mon ase. Etu nokoa age te moi Isor laga wachan eneka poribo. Etu wachan tu ami nisna tuk time te memorize kuri kena etu words pra mon dangor kuri kena aha khan, friends khan, kunuba viewers khan bi thakibo pare. Ami etu Bible verses pra bishi mon dangor kuribole dise de. Kunuba pra etu Bible verses tu najani na thaki ase koile, etu Bible verses te stick kuri kena mon dangor kuribi de koi kena poila etu janai di ase. Moi eneka puri ase, Psalms number 50 verse 15 te eneka likhi kena ase, "And call upon me in the days of your trouble. Calls upon me in the days of your trouble. I will deliver you. I will deliver you and you will honor me. And you will honor me. Call upon me in the days of your trouble. I will deliver you and you will honor me," koi kena etu Bible verses pra bishi mon dangor kuribole dia laga jiwan ekta aji apni khan osor te ahi ase de. Ami laga dukh ekta bishi kobole napara laga problem dangor pukha laga ekta thakise. Ami shadi kurise, shadi kuri kena 2010 December te shadi kurise. 2011 pra married life tole ami step kuri kena jaise. To ami March moina te ami tube rupture hoise. Tube rupture hoi kena ami olopman pra nomori kena ami bachise. To ami operation theatre te jaise. To tate pra Isor pra moi etu time te commitment dia laga thakise. Isor, moi operation theatre te jabole ase. Ami ke apni pra iman talent di kena ase. Ami kuntu laga church te bi, kuntu laga jaga te bi moi itya bi Isor etu talent tu perform kura nai de. Etu talent pra apni ke mehema kura nai de Isor. Moi etu talent iman pukhi kena Isor apni pra dia laga talent pra moi aji muribole nidibi Isor. Etu talent pra moi mati bithor te jaise koile toh, apuni bi loss ase nohoi, Isor. Apuni pra iman dangor talent dia toh, ami ke, ami bi loss ase toh, apuni bi loss ase toh, Isor. Apuni morom pra moi ke bachai dibi de, koi kena ami etu din pra shuru kura la thakise. Sorry kobole napare kena bishi kosis kuri kena, bishi sal enaka rakhi thaki kena aji ekdam kosis kuri kena koi ase. Bishi manu bi request kura laga bishi hoi jaise, etu karne ami bi chalo aji tu kosis kuribo koi kena ami bi ekdam mon dangor kuribole try kuri kena enaka with tears moi etu reveal kuri ase. Ami Isor ke promise kura laga thakise, "Acha, Baba, acha, moi jabo de, thik ase. Apuni pra hi bachai dibole ase. Ami, Isor, apuni pra aji moi ke bachai lobi de. Apuni pra talent dia toh moi narokhabo de. Moi ekdam dunia jaga te, alag alag jaga te, four corners te naparile bi, ami para saman, ami jaga te, ami thaka jaga te, ami pra, apuni pra dia laga talent pra moi light shine kuribo de," koi kena Isor ke moi enaka promise kuri kena operation theatre te tube rupture kura laga operation loi kena moi bachise. Etu laga operation loa piche te ami ekdam struggle kuri kena Isor logote prarthana kuri kena thakise. 2013 te ami laga mota tu alag jaga te transfer hoise, promotion transfer hoi jaise. Etu nimite moi tai laga piche piche ahi kena moi Kohima te rent loi kena boha laga homoi thakise. To thaka homoi te ami bi bishi bimar toh olai ase, bimar toh bikhai thaki ase, lower abdomen toh bikhai thaka homoi te ami rukha laga ghor laga upor te pray kura laga ama ekta thakise. Ami mon bishi chutu hoi ja pra, bishi bikhai thaka pra moi tai osor te, moi bi mon dangor kuribole mon ja pra, moi bi tai laga prarthana lobole mon ja pra, ami tate tai osor te ami ja laga thakise. "Sister, ami ahise de. Apuni osor te prarthana ekta lobo, ami duijon eke logote prarthana kuribo koi kena ahise de," koi kena moi tai osor te punchise. "Acha," koi kena tai bishi bhal pra welcome kurise. Welcome kuri kena, bohi kena, moi tai ke sida sidi koise, "Sister, ami laga pet te toh malis kuribole bi naparibo. Moi operation loa manu ase hoile bi, apuni laga hat pra, moi bisas ase, apuni laga hat pra witness kuri kena, moi laga lower abdomen te lay hand kuri kena prarthana kuri dibi." Enaka moi tai ke enaka koise. Tai, tai laga hat loise, loi kena moi laga pet te lay hand kuri kena tai prarthana kurise. Prarthana kuri kena tai koise, "Sister, moi apuni ke ekta kotha kobo. Apuni ke ekta kotha kobo. Apuni biya napabi de." Enaka koa pra, "Aya, kobi na, eku nohoi. Moi biya napabo. Ki hoise na? Ki hoise?" Enaka koisile, tai pra koise, "Apuni tube rupture operation time te apuni laga ovary duita bi kati kena phelai di kena ase toh," enaka koise. Etu time te moi toh eman shock khaise, eman shock khaise, shock khaise hoile bi moi eman hasi hasi na khushi pra jaise toh na prarthana lobole. So, moi laga smile, moi laga ekdam khushi pra prarthana lobole ja laga smile tu moi hatai dia nai. Moi try kurise, I try my best. Moi smile kurise, "Aya, hoi, eku nohoi toh, moi biya napabo," tai enaka koise. "Apuni Isor kam kuri ase koile, moi bi Isor ke commitment dise toh na. Operation theatre na ja kene, Isor, moi apuni ke mehema kuribo de. Apuni laga naam dhuri kena moi dukh hoile bi, sukh hoile bi age jabo de," koi kena promise kuri dia pra ami bi prarthana kura khan laga piche piche, gana kura khan laga piche piche ami bi try kuri kena enaka berai thaka laga homoi thakise. To tai pra enaka koise, "Apuni Isor kam kuri ase koile, ministry te kam kuri ase koile, bhal pra Isor kam hi kuri kena jabi de. Hoile bi na, apuni operation time te doctor pra koa nai, ovary duita bi sob kati kena phelai di kena ase toh. Etu nimite apuni ke etu bikhai thaki ase toh," enaka koise. Etu pra moi, "Oh, acha, eku nohoi sister, ami toh bacha lage," koi kena moi prarthana kura nai eta tak bi. Moi bimar toh bhal hobo lage. Moi ke bimar nohobo lage, nebikhabo lage, pain toh rukhibo lage. Pain nathakishe koile moi theng pra jai kena berabo paribo. Aru moi kote hoile bi dauribo paribo ministry te, moi etu koishe. Koa time te tai pra, aya, hoile bi apuni prarthana kuri dibo de, biya napabi de. Apuni ke, apuni laga ghor manu ke mota ke bi koi thakibo pare, aro doctor pra bi apuni ke koa nai koile toh ghor manu ke koi thakibo pare, apuni ke nokoa hobo pare, mon dukh hobo koi kena eneka laga koa pra. Ami eku nohoi, prarthana kuri dibi de, aibi prarthana eneka hodai yad kuri dibi de. Ami eku nohoi, bacha napaile bi, hoile bi moi Isor ke, aya Isor, moi apuni nimite de koi kena moi promise kuri di kena eneka ase. Aro bacha khan bi didi laga bacha khan borta ase. Aro etu opor te moi laga didi toh 2013 etu sal te didi bi muri jai kena bacha khan charta rakhi na ase. Bacha khan sob toh bacha khan eneka hi ase. Bacha khan sabole bishi ase. Moi bacha napaile bi eku nohoile bi bimar hi nohobo lage, etu hi ase koina moi eneka koi kena ami wapas jaise. Jai kena ami laga rent house te room te jai kena etu time te ami laga mota toh office te jai kena thakishe. Wapas ahishe, aha time te ami mota ke koishe, "Mota, apuni pra moi ke lokaishe neki?" Eneka koishe. "Ki?" koishe. "Moi ke toh prarthana kura manu pra toh moi laga ovary duita toh kati na phelaishe, ketia bi bacha bi napabo," eneka koishe. "Bacha napabole laga toh eku nohoi, moi eku bi mind nokuri, apuni bi biya napai etu karne toh. Hoile bi moi ke bikhai thaka toh etu nimite ase toh, apuni khan kile koa nai?" Eneka koina moi ena thakishe. Aro mota bi koa nai, koa nai, eneka hi koi ase. Doctor pra eku koa nai toh, eneka hi koishe. Aro moi laga didi ke phone kurishe Dimapur te. Moi laga chotu didi ke phone kurina, "Apuni kile lokaishe? Kile lokaishe?" Moi tai ke gali dishe. "Kile lokaishe? Sida sidi kobo lage, kile lokabo lage? Doctor pra toh koi thakibo, apuni khan prai mota, apuni khan prai loka ase bula," eneka koi kena thakishe. Toh didi pra bi, "Aya, Isor laga nam pra koa ase o, doctor pra toh eku koa nai o. Tai pra apuni nisna tube rupture kura manu logor logor te bacha bi pokishe de, mon dukh nokuribi de, etu hi kotha koishe de," eneka koishe. Eneka koa time te ami, "Ai, eku nohoi," koi kena, "Acha, thik ase," koi kena ami etu piche te moi ekta decision loishe, "Isor, etu sister toh, etu maiki toh, ama ekta toh, tai pra moi ke prophesy kura toh, tai pra hosa laga bi ultrasound te sa nisna koa toh, X-ray loi kena koa toh, scan kuri kena moi opor te etu sob ovary kati kena phelaishe koi kena koa toh, etu toh hosa na misa ase, etu toh moi ke jani bole dibi de Isor. Isor, eneka hoishe koile bi eku nohoi, koile bi Isor, etu toh hosa na misa ase," koi kena, "Moi ke etu hi jani bole mon ase de," koi kena ami prarthana kurishe. Toh ami eneka thaki kena toh eta toh December pungchi ase. December pungchi thaka pra December Christmas khabole Dimapur te wapas ahishe. Wapas ahi kena moi decision loishe, "Isor, moi apuni laga right wrong, what is right, what is wrong, etu galti na etu hosa ase, etu tu moi janibo de Isor. Apuni pra moi ke, moi tu na Isor, hosa ke bi doctor right ase na, prophesy kura laga right ase na, moi decision lobo na pare, moi etu confusion te ase. Hoile bi Isor, moi apuni ke surrender kuri ase de. Etia pra moi fasting and prayer lobo de, moi laga bemar hi bhal kuri dibi de," moi eneka hi prarthana kuri thakishe. Ami bacha manga nai de, bacha manga nai. Etu laga fasting te moi bacha manga nai. Hoile bi moi Isor ke koise, "Isor, hosa ke bi didi ke toh doctor pra toh, ei, eneka laga tube rupture hoile bi bacha pai de, etu laga ekta pai, koa laga ekta. Ephale ovary duita katise, ketia bi bacha napabo de, biya napabi de, koa laga. To etu duita toh kuntu wala hobo Isor? Moi toh apuni logote huti ase de," koi kena Isor ke prarthana kura shuru hoise de. sura kura homoi te, oi, January, February, March moina jai ase. Mota ke nokoi kena, kun ke bi nokoi kena, moi fasting 3 months eneka loa suru hoise. Kun ke bi koa nai. 3 months fasting and prayer thakise. To March moina te 20 above te moi ke toh bishi gao tu bimar hoi jaise, bikhai ase. Bhat khabole mon nai, matha ghura nisna bi, aro ekdam gao tu bishi weak hoi jaise, kotha kobole bi napare, ekdam, ekdam kobole napare. Etu laga dukh tu Isor ami duijone jane. Etu tu moi fasting prayer bishi long duration loa nimite moi komjor ase naki Isor? Hoile bi Isor, moi apni ke commitment dise, moi fasting prayer tu moi break nokoribo kona. 3 months moi fasting lobo koi kena moi decision loi kena eneka jaise. Ja toh January, February, March khotam hoise, March khotam hobole laga age te phojor te moi ke, ami 5 baji par hoi kena thakise de, minutes tu iman najane hoile bi 5 baji par hoi kena thakise. Ami eneka ghumai kena uthi, utha piche te toh moi ekdam mon dukh pra eneka hi suku tu bon kuri kena hoile bi suku pani pra hi porta eneka thakise. Morning phojor te uthi kena bi suku pani pra hi porta ami prarthana te thakise. Eneka thaki kena, eneka suku bon kuri kena thaka homoi te awaz ekta eman jor pra kotha koise, ekta ama buri ama pra, "Hey, apni tu pregnant ase toh," eneka moi ke eneka awaz koa pra moi toh, "Ha?" koi kena moi toh, "Ha?" koi kena moi eneka sa time te moi etu awaz tu kotha koi kena harai jaise. Moi bhabise, "Ha?" koi kena moi suku tu khuli kena, "Kun koi ase na?" koi kena window bi khulise. Olop morning hoi ase. Neighbor khan, aunty khan tu uthi kena kotha koi ase naki eneka bhabna kuri na sob saisele, kun bi utha nai. Moi laga ghor buini khan bi kun bi utha nai. Isor, etu moi ke atma pra awaz punchai ase naki? Aya Isor, ekdam etu ama khan pra, etu manu khan pra ami khan koi thake na, pregnant kuri kena sapna paile toh etu bemar ase, sin ase, eneka laga bi koi thake. Etu laga bhabana te thakise de ami. Hoile bi etu wrong thakise. To ami eneka bhabise, "Aya Isor, moi ene bi eneka bemar hoi kena, komjor hoi kena thaki ase. Aru bi moi laga sin tu iman bishi ase naki? Moi laga sin aru bi confess kuri ase, khotom hua nai naki Isor? Moi ki bemar aru bishi bishi hoi kena moi tu mori jabole ase naki?" Moi eneka he kandi kena aru prarthana shuru kurise, kneel down kuri kena. Eneka kura homoi te ami bishi weak hua pra ek din toh moi didi osor te jaise, jai kena thaka time te tai, moi tai ke koise, "Didi, moi ke toh ajikali toh bishi weak, matha bi ghurai thake, aro gao pura ki bikhai na jane, ephale komor phale bi bishi bikhai thaki ase, aro moi bishi weak lagi ase," eneka koise. Moi didi pra, "Are, apni ke saile toh olop alag ase toh," eneka koi kena, "To apni Manli jaise na nai?" eneka hudise. "Ja nai o, etu moina toh," eneka koi, jabole type hoi ase, hoile bi start hua nai. Etu jabole nimite bikhai ase na ki hoise na, gao bishi bikhai ase, eneka bi moi tai ke share kura thakise. To tai ekta kam te jai ase, etu karne apni ekbar pharmacy jai kena etu kit tu test kuribi, eneka koise. "Acha, thik ase," koina didi la kotha mani ena kurisile, positive thakise. Line duita positive thaka pra. Aru moi tate aru bishi kandi jaise, mon dukh hoi jaise toh, aru bishi mon dukh. Kile hoile moi tube rupture time te duita line positive hi dekhai kena tube te pukhi kena moi rupture kura laga thakise. Same thing happen hoise naki koi kena moi toh bishi mon dukh, kandi kena aru bishi mon dukh thakise. Hoile bi doctor laga assistant ke phone kuribi, eneka ase, eneka koisile, ahibo koi sabi koina phone kuri saisile, kali morning joldi ahibi eneka koise. Koa pra didi moi jun jaisile, doctor toh bishi miracle bacha ase de koi kena, apni conceive hoise de, apni laga womb te bacha toh eman bhal pra ase de, sabi sabi koi kena. doctor pra dekhai na, "Praise the Lord, praise the Lord," koa laga suru hoise de. Doctor pra bi ekdam Isor ke "Praise the Lord" koise de. Etu tu precious bacha ase de. Etu bacha tu Isor laga bacha ase de. Wonderful ase de. Miracle bacha ase de. Eneka koi kena aji etu bacha, Isor, moi tu Hannah nisna tu one time moi eneka bi prarthana kurise. Samuel chapter 1 khuli kena, Hannah nisna tu ami prarthana kuribole naparibo de. Hannah nisna tu mon sob di kena tu napara laga manu ekta ase. Hoile bi Isor, Hannah ke bless kura nisna apni pra moi ke bless kuribole laga icha ase koile tu, I am ready. Aru apni icha nai koile tu eku nohoi, moi eneka laga prarthana thakise de. Eneka hoi kena aji moi laga bacha 10 years hobole ase, November 6 te eneka 10 years hoi jabole ase, 9 years complete hoi kena 10 years te birai ase. Isor pra eneka bless kurise de. Aji moi laga testimony pra moi laga viewers khan ke aro bishi manu mon dukh pra age te Isor laga wachan te koa nisna, "Calls upon me in the days of your trouble, I will deliver you so that you will honor me," koa tu. Aji moi Isor ke honor kuri ase de. God delivered me. Isor pra moi ke deliver kurise de, moi laga problem sob tu. Moi ke wrong prophesy kurise de. Hoile bi moi bia pa nai. Isor ke thanks hi dise. Isor, kuntu thik ase, kuntu thik ase, Isor apni pra hi bhal ase koile, bhal wala te rakhi dibi. Jodi etu hosa ase, bia ase koile bi, eku nohoi de, moi accept kuribo koi kena hi moi Isor ke 3 months prarthana te Isor pra blessing dia laga ama ekta ase de. Aji moi ama hua tu etu ase. Moi operation theatre naja ke Isor ke commitment etu pukhi kena aji moi ke etu galti pra prophesy kura nai koile tu, ami bi aru 3 months Isor logote deeply rooted nahobole thakise naki? Isor pra na bia homoi anile bi bhal nimite ase de. Ecclesiastes chapter 7 verse 14 te koa tu, bhal homoi dise naki, bhal time dise naki, Isor pra dia ase de. Bia homoi anise naki, etu bi Isor pra bhal nimite rakhi dise de koi kena koa laga etu Bible verses bi yad ahi kena, ami bia hoile bi eku nohoi de, bhal nimite hobo koi kena accept kuri kena jaise de. Etu nisna aji tak Isor laga blessing te eneka birai ase. Kunuba manu eneka laga moi nisna troubles apuni dukh pai kena thaki ase naki? Isor ke hi apuni commitment dibi de. Isor logote hi connection kuribole kosis kuribi. Isor laga hath pra napabole laga eku bi nai. Ami laga jibon te test kura nimite ami sob tu testify kuri ase. Isor laga morom, Isor pra morom kuri dia laga, Isor pra bless kura laga, Isor pra bachai dia laga, etu khan sai kena jaile ami khan dunia te phutani kuribole la rasta nai de. Ami khan phutani kuri kena time misa misi dunia laga kam te phelabole laga eku bi nai de. Isor laga morom tu kiman bi dangor ase. Etu karne moi nisna mon dukh pai kena, moi nisna eneka laga condition te, moi bi bishi tita khai kena, bishi suku pani te thaka laga homoi thakise de, hoile bi aji Isor laga glorify kuri ase de. Isor ke glory kuri kena thaki ase. Utu din pra commitment dia laga tu aji tak Isor pra moi ke morom kura laga, Isor pra answer kuri dia nimite. Dukh hoile bi, sukh hoile bi, rati hoile bi, din hoile bi, minute, second Isor ke nacharibo. Isor tu moi ke bhabana nisna, Isor tu moi ke calls upon me in the days of trouble koa time te, moi laga troubles time te Isor ke call kurise. Tai pra deliver kuri dibo koa nisna moi ke delivered kuri dise. Aji moi laga duty ase Isor ke honor kuribole. You have to honor me so that you will honor me koa toh aji moi Isor ke honor kuri kena, eneka mehema kuri kena, Isor ke glorify kuri kena, Isor ke mehema kuri kena thaki ase de. Eki logote etu laga testimony pra bishi manu pra moi nisna dukh thaka khan ke bi apuni khan pra etu tu hosa laga reveal kuri di ase de. Etu laga testimony pra bishi manu ke inspire hobo aro motivate hobo koi kena ami biswas ase. Isor pra sob ke asirwad dibi. Thank you. May God bless us all through this testimony.